Naomba linde matara na tagetare to mukungu okabere. Choma etenje tindu bwati macho tuna bangu kwana yu. Koma boli ngatata ye kanje na iboira abana abatano na ndore to mukungu ababura abane no moiseko ama eno mineti ngobole mu bwana no bonene nche no yomo agakaga monta go chesera inche tinche tiningira maino iguru kaminyo kabake skuru ale gosomia ngatebye mata mwende nga konye gaki na koire singi 500 ilichibesa kale ne chinyingi gakionkonye kama tabyo mu muroyo lige tu chaka komoegera akamoega mataraga side akyabaga kamwato chandiri kakimwato chandi kakinchenka getega no monto na irete kore chacha gonkonya anine mechanda komente tamanya nche no muoge komobwa mokungu oli tokamoega nkanyoro iriru ole koro ku Yunes ekerairwa igona akira omwana ona arenge form arenge konya standard 7 yo mokogoti ena akira pakomo kogoti ona gakore university litukeli monkaro sie chae nkabeke mes kamotabingo mugaga gotokunywe chae ngora nimbwata mangana lero nkogote agateba tebango kamotabinga no mate Yunes ye nche na moegeta akagenda bono ngakiwete akam karoka gotoria maiso muno mena nkabora baba basa ko ngitanga ontore bao kamotabyo mate akyabagaka yani omukungu omoriri na yora na gotogerio mugakanga yani ochikonyoma ekoba kerege gekoba riri gokomosegeta riri okomose kabo mongaini sabanya sai ako ekisemino mongaini tato igora kubwatisha somoika mukungu agenda segeta ya Yesu na bweterero ninche biekando ontono getebiranga buna jinsa chiro como tabingo mugaka na no ira maino igoro tigankorugero rage bono tulisa bono morisi bwe kanisa bono emeremo ye kanisa gokora haleluya bono nero mungaini gokorera kegima omonene gagoteba ekero tora sense na tuchandeke lakini igoro ya tata ngochere asegetabu kya barumi sanemo ekebungo kya isano hapo ndio ntamalisia mahubiri ya siku ya leo